Dibor kaham bebak sini joto dipra sarapno te joto nai tongnai sini tak debok somno seng tabuk thangai tongo eknong simna kondijina andaro balur bisi te jumia kami hini kaisa sini o jagao sini khoroksa Chakwrajwk pesonno nainani bagui bini belai ke sak Hamya belai din kolok sak Hamya ani bo bini yakung jor paui tei bini tumor kainai ingjak bohogo oborok operation khai pai mani yagulo seng tini wati sek phono bini nukhongo ma thangka bini nukhongo nogui belai kheno khairoka bini wati ni jorao tinno kisik paikha kothorok lai hingke borok kagoj rogo joma dikha to sillogo kisa misa mangka haibano kwri nukhong borok ba sini borok ba omo bai pusogya hingke bini sak bo belai kheno Hamya bini nok rok kisik misik nainadi wati ni tisik lai jongo tini nugui mani belai kheno wana masincha norok nugi mangkana iko bini yakung bo belai kheno kirima sinchangui tongka bo himbuyo maya tei bini kainai tumor bohogo omo nokno phunukliya bini tumor o tongo belai kheno kharama sinjasa oboni bagui jotono phaiti sang surilayani bini bagui tei bini sak mang dakti hamnani bagui tei omo haikeno sang kodi thani surilainai tei jara chubana musuna rok bono norok phai chubai mano bini kami amchayo phai jotono dibor kaham